Deix nzueic gorqv. Đô la. I nyungc i sanv. I sanv. Maaih deix mbuov deix, maaih deix siqv deix oc. Deix hitv ndau naaiv haaix nyungc zungv maaih nyei oc. Mv deix se fei fai? Heuc zoux fei naaiv. Congx aqv oc. Longc buic, buic se longc buic sai banh hnangv oc. Longc buic nyei se daaih banh, zoux duqv banh. Longc buic zoux daaih deix. Naaiv se nduov gaengh fei aqv. Mienh dorng gaengh daaih, gaengh daaih, wuic gaengh nyei fei. Wuic gaengh wuov deix. Gaengh nyei fei oc. Gaengh fei, naaiv se mienh baeng gaengh fei daaih. Yie caux mbuo nyei dangh yaac leh. Nyei dangh. Mbuo se longc dou damh. Dou damh nor wuov deix mienh uix gaengh, mienh uix daaih wuov, baeng fei gaengh mau wuov. Uix wuov deix gaengh mau wuov baeng fei daaih oc. Naaiv se dongh wuov deix gaengh mau mienh uix daaih baeng fei daaih. Deix mienh zunv liouc aqv oc. Zoux diuh diuh diuh. Mienh se haaix zoux, mienh an ndor caeng wuonh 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 daaih se mienh se baeng baeng naaiv, naaiv se guaax duqv zoux daic. Heng. Maaih yietc diuh se 400 cin, maaih yietc diuh se 350. Yietc zungv se 750 orqc. Mv diuh horc nduov, mv nangc hnangv diuh jangv oc. Ga'zungv laengz mv go nyei. Daaih heh fai daaih. Zinh. Banh 750. 750. 750. 100, 200, 300, 400, 500, siec. 5000 caux 5000. 35, 35 ndorn mv deix. Naaiv mv deix, i ndongc se 35 dollar. Naaiv dauh cing-jaa gux naaiv ndau haaix nyungc zungv maaih nyei. Haaix zanc meih mbuo daaih taux naaiv nor se oix haaix nyungc daaih naaiv. Ndau wuov deix se, se mbuo gorngv gaengh fei, nongc gaengh, uix gaengh daaih wuov oc. Deix se mbuo gaengh fei se wuov ga'hnangv mbuo, wuov norm ga'naaiv mienh daaih wuov ndiux ndau deix zanx wuov. Ndau deix se buic oc. Deix se buic. Hnangv nor a'ciangv wuov deix, wuov deix se 35 dollar oc. 35 ndorn. Duqv i diuh maaih, maaih 10 lengh zaamh oc. 12 zaamh. Deix se la'sin congx. Naaiv se nzueic. Yie mingh taux naaic mingh oc. Wuov deix nzueic gorqv. Mv diuh yietc diuh taux 40 ziux. Mv diuh se 40 ziux aqv nziex? 3 ziux. Se 3 ziux se 150, 150 dollar. Mv diuh. Zeiz benx nyatv nyueiz benx. 150 dollar. Mv diuh se a'nziex maaiz daaih. Meih daaih maaiz 40 aqv. 3 ziux batv. Lamh deix 200 dollar mv diuh. Cong gormx. Sin cong diuh se lamh deix 200 dollar. Diuh se lamh deix 200 dollar. Maaih diuh 150. Deix se mbuo mienh lui. Da'yietv seix gaax. Jienv guaav mbenc deix maah. Wuov deix se yaac lorh. Deix se ong-fuqv beiv. Mienh lunx zungv duqv haaix, meih zungv za'haaix daaih nzueic aqv. Mienh. Ov, yaac nyei niaa. Mv horpc gorngv meih oc. Gorngv fai horpc meih wuov deix niaa. Nongc daaih zanc nyuoqc wuov, wuov biauv gunv maaih zouv ndouz siang aqv. Mv deix se duqv se mbu'ziex? Hlo, sin hlo deix mi'aqv oc. Se da'gux deix lui cun ziux. Deix se za'gengh domh lui. Dongh wuov, an zengv baa lo, an zengv meih mbuoqc. Deix se dapv zengv mbuoqc oc. Dorh zengv mbuoqc daaih zaangh. Mv zeiz wuov deix a'ciangv wuov deix. Lui mv gaengh nongc aqv nor. Jiex hnoi daaih kaax nongc daaih nongc. Nongc ndie hnangv, nongc ndie ndaangc. Naaiv 10 niu naaiv. Meih maaic norm biei oc. Naaiv dangh zengv hnangv sieqv nor. Mbuo yaac ndau. Mv deix faix deix ni? Faix deix zanc deix baac oc. Mv deix se 20 cin. 20 cin. Nor 20 cin. Nor 20 cin. Nor yietc guei yietc ndorn lengh diqv dien hnangv, ndorn lengh diqv dien. Deix se bun guaax dangh nyei buoz dangh zaux duqv. Buoz dangh zaux duqv duqv mv deix. Dorh mangc diqv dien kaeqv gorx nyei huox hnangv. Maaic duqv norm jomc hnangv. Maaic duqv norm jomc. Haaix nyungc zungv maaih nyei, deix haaix dauh nongc nyungc cuotv daaih naaiv. Daaih naaiv oc. Mv deix se kaaix suiz. Suiz congx-congx wuov. Nor deix se dangh siang suiz. Ih hnoi yie mbuo lorz gaux ga'naaiv bun mienh muoz oc. Laengz zingh mbuo zungv mienh muoz maah. Haaix dauh buatc yangh nyei nor, mbuo zungv mienh muoz. Laengz zingh oc, bye bye. Bye bye.